ti chonga ale na chin anilina athleng le a hemi tuk zinga hi chuan Darkulha hian hringfa te loina hmun leilung hi achu san to mai don emoti turin amar te chu abo ta fo maya thokla a thozoi hlea apum hliam hi alo pan zuina sain a hliam sir to patang chuan a ko chung alo kotlang deuh tho ti ti to a adar hliam la chu a khingkhang ru alana wang khan tun thlenga athisen la chuak le thin hi dan pin a har hlea henga hliam te hi bolpu me po hian arapin heti chunga alo ladam thei mai hi zong a pasal that chung chuan ziah alan tirna ani e ati top mai kha ania arin angein harla aron har chuak hlei theilova athisen zong zong hi achuak fai ta vek emon don chu ti turin ataksa te chu adukin aduk vek to a pangtilum la anei chaw raw to hlea afu ke te la che thei khopin chakna anei ta lo hle ti hi mi zong zong te hmu dan ania mase bolpu pusa chuna hian anna pui me thulin avil ngat renga an lalpa zakhu pala in kanna vadam kho chu ale na tur ani phot zongin in thoinaran imamo ang te chu kanhe naron lamze te khai hei azik dan la adang tariu ni in ka shata hiala be seina la kan nei chawraw hle to ti hi shema ila atop kan la thleng em leine mo in thoi ser sang khoi angai ta ka le thoi thuai zelangin atul ang chu ran le engkim ka peisa diame ti hi sherang donia tin an bol pu hne na hian ani Darkulha tan hian engkim a phalthu a hril mi atoa heti taka an lalpain a be seisi awang hian bolpu po hi aril ru a shrem ve hlea hei hi achan ber chu Darkulha hi adam chu arin lo wang ani ni som don athlena me po Darhuya chuan anun ala chel fan renga a unaw tela an trapni tin zantin ani to maya lalle mol kil tela an boi hle to a an ni mai ba ka khotual mi te po chuan an fasha van duina nen an en lo theilo awangin an len pui zantin tamaya chun lama la tarle nu le pa ola piangin an in lam le bol pu in lam chu an karton chen reng thina mitin teril ruwa hian Darkulha hi athingei don ti ba chu soile chuang tur a om lo hlea lal zakhu pala angui rui rengmaya Darkulha hian akho pasal tharo pui bernina aloron ho nge dona alo hriat to veinen aron lumlu dan hian alung ati oi lo hlea bolpu la inni tin deuh tho in thoina ser sang nen a boi som chot renga heti khopa an lalpa me vin angai poimo hi zong tute ma hian an thla thlam phal lo ani bera valupa man thanga chung tela an trapru reng maya anni hian an fapa man thanga ai oa aphuba hi laksak ngei tura an du ber Darkulha hi aum lo le zel ani zongin kanna wathla chu ama thattu sala chuan aum kum khuwa done ti ngai tu na hlirin an khat to chu mai ba ka Darkulha te unaw hi anni chung ko hian an lo po hle to thina an pa Pasalṭha chung buang hun lai ta to man thanga chung te nen hian chikhat anni na choin anin po em reng kha ani renga ma se tu na zong Darhuya chuan thi asul ta tak zeta heta me hi zong anni chung ko po hian be se na reng an nei to ho lo ani tlai kha chu lalpa zakhu pa chuan amol kil ta chu akau khom le tangota hemi tum hian Darkulha chanchin bok chu bultan nan mang le tange nge ma se hemi tlaya lal zakhu pati ti hi alung oi lo riu niin alanga amel mai fang pa shek shok tak tarlam ani to chungpoa la mel thavung maya chuan hurna zungzam alang riu maya amol kil te hen an lalpa thinrim hi an la hrengai lo ti thei ania hei wang hian tun tuma amengrum deuh ol le atong klem riu mai hi an ngai a that lo pha na sa hle maya an rin angein angoi deuh run hnua aron dak chu ko vua chuta avai bel don chu a thiel pon che dut khopana chuan a thiel rita bep maya chuti ain seru hle lai chuan a o chu vin deuh thakin aron thian le a kan chi te zinga fasha chum chiate kan endan hian van neina a thlen ngai don lo chunga puwanan mitin te hi bokhupin min mit bi reng thina kan heti lai hian mutu a om lo emotin kan ver therna hian sulna mai a rin chu baka mi te thisen chu a chu fo thin ani tak ber himo hei lalngur kola point a kho Pasalṭha nge kha chena ta to a khodai do ni na chel meu tu Pasalṭha chong buang le atu le fa te chu athang wala a hol luta
chu mai du tok talovin tualmi akhoval upate hial athat tamai hi zong sualna ra chu maltin zonna ai ani ho love molkil teu kan tlangwal te chu khom ulangin lalngur kola khuwa hi zukchil ram vek ta lolo sela a tho mekati ani hi adam vereng zongin luselal chi te hi kan ming a liau lutuk donin ka shehiale aron ti tamaya chu thume chuan Darkulha thlawang a ho ziate an hnam te zinga farra te endan thalo zui mi an latam ziate a aw chu puina thu ani ti a riat lea lal anni na te hi thisen chu an man ruamai ani lo ziate la a hril chiang hle boka hemi pi lama Darkulha te unaw chu alaina ziate anni chu akhomi mai ni lo a thisen zui pui ang maya angai ziate la atilang chiang tu ani boka he aral rel rot na hi a hlen ngei don ti la molkil te hian an mu thiam ngal veka heti rol hian ral pui phiar tur meu anni awangin fun pui erma sapota an tho tur thu aron soilea hei hi ati chian nan a unaw khoni te po hril hretura lamkal tir adu thu a soizui leta ani tlang mun lal zakhu pathin rim chu ain sum zo lo thel to ani bera achangin ain sung chu zaw taka chuan avei tuak sek to maya ambat chu an thlop ngal veka Darkulha te unaw le an lal hlui ngur kuala te inkara hian inrol hi adu tlat to heti ain ngai tu thin rim tak le a hi chuan funpui er thuai po atum hlea ma seram muthun dik an bo theinan hun ero ngai chan an tum thunga heti an ro manna afel duak nu hian Darkulha chungchanga bok an kai lea hemi zan an ti ti khom hi chu zantang ain an mengrei hle ani thimchin van vartira thiangi chuan anaw Darkulha mudang bai reng chu a han en wanga hemi zan hian an bolpu in lama hian ari pui awangin avil tleivar thaka zandanga chuan chunte te unaw awangin zanraya a hosan thina anaw Darkulha chu mi ina om ani ri miau awangin ari chiltam lutuk lo thunga mase zanli lai chu atleivar zon titi to a Darkulha hi a hniam zel nia alana wangin akalsan ngai to lo ti thei ania hemi zan po hian bolpu nen hian an meng tleivar le thaka anni pu tu hi lalfan upaber chingpui le tual nula le tlangwal engemaw zaten an men tleivar pui hloma tiang hian tleivar pui tu te hi nei rengma se tunang jing war thian anga hi chuan nula le tlangwal te hi na tru lawangin an trin lo theilova he hun kho har thlak thei zeta hian thiangi hi atrap ngai mai thina he mi tuk jing po hian anaw Darkulha chu thitluk ani ti hi a mu chiang to bok nen taite kan zalen na mun tur chu izara kan kai tak hi lo har to te o nang iom lo zongin keini tan hian damni chhir thuila har don ti hria kho azonga khonuam ber idu na khuwa nge ya hi mang vele don levem ni le nang lo chu in nga na la kan nei lo ti hria ngurpui lain ama lam tura ilet le hun hi angak don ti hi min thrilasin taite mithi te kho ikai hi alahun lova ti tur tam tak ila nei te hi ishadu lovin famro lungmol zong min kaisan lul suo tia chamin a oma alu zukna chungchuan atahliam hliam maya heti mi dang te ti har lau tak chunga atrap zoi thom hian bolpunu pui pika pi har lol chu avel vele ti toa ani hian an tu an fa te an ri pui zan tina wangin zan lama chon amen pui hlei thei ngai lova heti thiangi tap ngai thom a hria thian aron tho ve thara lungzur ho su khai chemte kan lalle avo wang te zinga chhirtel innia intan hian tualmi tu te po hi unaw nu le pa in pi le pute kan ni reng thin don alom ti le alua ron zu chak chu han rual ta heu hewa heti anni pani anin thlem heu lai hian bolpu pusa chuna po mitui hnam ti chungin an bula chon alo thu ve rana akuthi adamin adam doi song bolte chu tu te point an ngei thin te nen Pasalṭha Darkulha ai an kolna konga ma ason lo hle mai hi poi ati hle ani thiangi la tabang lei theilo chuan Darkulha mai te chu han tuai le hliawa anaw Darkulha hi a Pasalṭhat na hian ala chel ti bak hi ngai dan dang anei to ho lova hemi zan hian aruang tuam nan tin apon nei that ber nemrang pon la bolpu ina hian azak ze lut ve trata
anuk acha velea he apuan hian anaw hi atuam don ti chau hi thiang ril ruwa ani to heti ala tra fai lai hian anlal nu le lalpa te po anron lang vele to anni nu pa hi mol kil palin anron zuilut boka heti anni anron lanta ka hi chuan thiangi po ain sum shama ma selal nu dar thangin anaw tuam na ti hriat tak nemrang puan hlui to zet thiangin akeng khor tat lai a han mu hi ain sum zo tak lo awangin atrap vele tange nge a heti lai hian lalpa zaka chunga athin rimna aso sang le ta phet le mai bok nen heti kova fasha le mi chiate chunga le len tu hi zong kahla ho don love tia ding hluai chunga Darkulha mel a en run lai te chuan lalnu ril runau chuak chu atap chuak ti to a chiangila in lalnu le lalpa te hi alo ngaina ve hi nufa angmaya in en anni to na awang te hian anin hnem ton hlei theilo ani bera ma se heti anni pani an tra le fap la a pasal thatna awanga anuk fei tak mai hian thina hi asual chuak ta nge ni mitmeng har zetin arun meng takoka heti amen rol hian na takin tho han langal ko ka tu vele lalnu le thiangi te traplai chu an top ngal chata anni pani in Darkulha dar le lam vuan zui chat chunga an kau mol la hian a beidon owanga lu kapuya ding kun ngiai reng bolpu pusa chuna po aron petek lut nol maya ani hian Darkulha tholaka kakreng aron mula hian lalpa zakhu pa phur phengla alo virvut vut to maya lalpa zakhu ngal zuk pa chuan akhai ta ya pa hei kanna wa hian enge amama om chu ishatura kangaye rang takin set han la thuai langi khomu te hi afia to mel ria wa alana wangin iti tur chu isenge yangle tile Darkulha au pa zukun chu han rol veta a heti ami hriat ngai manglo ten in chung nuam zeta an lo kila an lo dom le an mit tui tlana sa zet la hul man lo lai a han mu hian Darkulha makti hi ameng fi hlea a u thiangi la hairu alawa chiangin ama taka alo ka amit tui te chu adirin alo la dir zoi maya heti an nual nu hian Darkulha in ring hlel hian thoka han la le ka chu mi hnua amit te chu tum thum lai a han noi le a ma se heti a han in thin har lui hle hnua a han en non le lai hian an ni ho chu angai te in an lo la om thapa a liam na tur zuk ngun la chuan altoa chuta meu zongdar huai chuan thina thapui chu asual ne ta ti ain hreta thuaya ma se ami hriat ngai lo te hi tu tenge an ni ti ero hre thei ngang lo a u siangin aron biak le mol lai chuan ka tha e hei ka omna ero khoilai nge ti hi ka ngai tu thiam pha ho lo mai ti in tham deuh chalin Darkulha chuan aron chang ta a chu vele an vai mai chuan lungai na mitui aya lom na mitui kara an ron nui ta haka an lalpa zakhu pa phei chu a othum pa zet mai chu me vin anui chuak ta hek maya bolpu berla om ngai na shelovin alam ti to maya heti alam pa hian khuanu ruat mal som na jong kan change ye ka ti lalpa hei han en langin azik dan hian adam kho chuak ngei don tila alan tir tak hi tile ke khai me walam chu han rol le ta a heti lai hian an hlim lom thom hri hian nu le pa thojing zul te chu an ron tlan nga thuai hloma dar hoi me uzong a om ton a pianga a hu hang hian na reilewa phei chuan tuala nen a chanchin in zo chuan an ron loi khom ta hut maya dar hoi dam le ta hian khopum hi a chi rang hle ringot mai ani chun lai a han kaya hetia hun akal le hreta ka hian Darkulha po har chiang toin ami hriat lo te kha tu tenge anni ti te po a u thiangi ka atangin a hre vek towa Darkulha hian lal zakhu pale awo wang ten te a khono ta achin an lo ngai chang te hi alom hlea chu mai ba ka a u naw te chu dam takin he akai du na kho nge hian an lo la om hi alom na tikal kim tu ani ziate asoi ol lova heti lai hian a liam ero alana hlea hei wang hian enge mo chen chu asilong deuh don ti po in hrengal veka valupa kap chuna la in aron ngai ven em renga valupa chuna hi Darkulha te angni zia ni lo ma se a felna le a phung thluk na hian Darkulha ngai na thi a hlo tir ngal hlea lal zakhu pala in Darkulha hi a hosan hlei thei ngai lova hetiang khopa anni fasha u naw mai an boipui hi Darkulha tan zong a hlu ti pi lam ani renga
lalnu le an fanu duam tak tak te la in akin abula chuan an nui ve sen hloma hemini tlai lama hian Darkulha hian chupa ngai po a ei thei tamaya heta me hi zong ataksa la chaklo hle ma se an in ngeya om chu athlang ta nga la aduang nge hian hemi tlai hian an unaw bil omna in lama an hroi ho ta nge ya Pasalṭha a po mishing pel thiam chungchuang le thalka thiam dang lam zet Darkulha po aduna mun nge ya akhokai duna tlang hun khuwa achol ha dam ta a heti adam chung hun sir ha thlak ber mai asual chuata ka hi chuan adam lam po achak ta hleya an lalpa la in aron kan ni tin thina heti aron kana piang hian zufang bel te thlum zet mai hi aron pai pon ru zia thina ani ba ka hian lalnu le an fanu te la an ron lang ni tina lal fanu te hian in chung sekrek te khoina hi an ron tho sak vek mai zela bolpla ani hian Darkulha hliam te hi rang taka adam theinan ramhul dam doi thaber ber nen aron in khai bor lut lai thei reng maya heti aliam en kol saka aboi som uluk tak hlea hi chuan Darkulha hi adam chakta hle renga mase aliam te hi anasata wangin ataksa vel hi aser churna savio don ti ashiat lea hei ero Pasalṭha te chin chi na ro pui ber ani thunga adar le apum circle ruak te hi Darkulha lova apang urka chin ero in alakin san mai theibig lova heti chung hian tuala te chuan jing tak taka te avei tho thina heti ahoi har lai hi tualmi te lain an be ol lo hloma Darkulha hi ami ziela alo thabok nen tongkam tha le du sakna adon zozai te hian he ko angai natna po hi ama atu nget ngal hlea tlangwal te lain an ron kom zan tin thina vali somni chuang te hi an ron thok thlatmai thina heti an ron len pui tak fawa hi chuan Darkulha point tualwal te chu akom nel ta hlea an kholui lama khan thian tia kombul fuk anei ngai lo nen tlang hun khuwa me hi chuan Darkulha hian engkim hril ngam tur thian tha anei ta furmaya an wal upala in kopdeu chot mai adu ti asoi cham chia an khonula te la chuan a ming thatna chu an hriat sa awangin an ngai warung thon mel ngal riu loma heti ani fasha mai an lo ngai lutak emawa Darkulha te unaw hi an lom na in van atong tak mewa hemi pialama dar an khuat tlang huntan hian athisen hial lanral a huam thu po ain tiam na thuleimu atan amang zuita ani tu khachu jing taka an lalpa zakhu pachu aron leng masale tabera hemi tum hian ama mayaron kailovin anunga hian ama aino pang shetur papani hi aron shroitela Darkulha le thiangi te unaw tho chhuak to chuan an lalpa chu za takin an lo bengal bora ani unaw le an lalpa zakhu pate hi chu thisena inzom anga anin ensa awangin anin za ton dan adang deuh thunga an lalpa nung lama ron kal papani te ro chuan an lalpa na biak ma chu an tong hre deuh nge ni an lalpa ngai chang tak chuan chuat laia an han thua heti anin hun fella hian Darkulha po tapkoma apang urle deuh to awanga avoti chu athuran renga lal zakhu pachuan anei tu chan chang takin do thleng shula thingtuk thut thleng niam ngat chu aron pana chuan Darkulha chu a han thlek vunga Darkulha la inza taksi mase ngai na takin alo en let khiawa ron lai chuan hei kamiron hroite hi ka in mel hril hriat tir don sewa nangla izi ka har toriu awangin hengthu poimo tak in ka hri ani a han ti supa Darkulha chuan pu angmaya a en an lalpa zakhu pachu a han bu khum ngata katan poimo tur om ang chu ka hredue lalpa ati zui sapa lal zakhu pachuan amiron hroi pakhat jok chu a han kok vuta hi kan kho pasal ani po hi kan Pasalṭha dai do bok kap chinga ani e tin bul a han tanta a reivak lo a han ngoi le vung tia tong dang zai chat lova angoi de urun la hian tu te ma hi tong zai chat an lova reivak lova lal zakhu pa ve chuan Darkulha chu aron thlek le vuta anni hi kha chena ta kan dai do Pasalṭha an lo ni to ngaya tuna ero hei imu ang hian an thachang dol tu tur zik chu a hun ta hle ti hi imit muwa alan tak hi mo kan tlangwal te zinga anni thlop zo tak tak hi an kat noka maro chu tun ka kam thot hotalo sila ka Pasalṭha pani teron tluk zo hial tur tlangwal hi an laron zi chuak le talo ani anni hi thlop nga chatla ka du bera
katu ka fate zinga tel ang maya ka ngai na che hian he khuwa hi in unaw za omlen na turani tila alan tire taite dai do ni na hi ikuta ka hlan chia he kathuti tluk hi tuna nge hian ti nge ani ngal boke no puidom hial thei turin kadu saksia englai point kamithian ikusakna apia nga athlir khiau rengang che a han ti supa Pasalṭha pani te chu anlom hle ti hria takin anron ki ngal hai maya anni pani hian an mel en mai point thadol tu an mamo to ziela Darkulha hian amuthiam ngal khiau boka sumhun lama bu deng thum dap reng thiangi point pu ang maya a en an lalpa thu sei chu alo ngai tharu ve khiawa anaw hian an kho kaina hian aming a cherve nge po adu ngal hlea reivak lova lalpa zakhu pa vek chu aron hoi chuak le vuta hi ka thurel poimo tak pakhat anilea ngun takin lo ngai thala ka du ani kan hnam lu seimi te zinga fasha le re theina in abo sheum tak takte en niam na hi khotina chin than taka kan lo nei fo to a he ka khuwa ero hi chuan leilen na mit ngorang chu tu chu shemlova chu tur anilo ti hi ka thulak von reng ani thin nga ye in lal hlui ngur ko le ero in heti khopian aum chewa inu le pa yu te thisen la achu hnua inchunga ache dan chu a sheber tu ini ome ani lal ngur ko le hi zilna mai nilo thunun na pek tur ani e ti hi ka thurel poimo tak ania hetikova lal nun sia hi zongin tlang tina thu lu seilal te hi minti ming sia ta wangin akhuwa hi run ram vek ka du ani he ka thula khi ra rel wal khatna mai zong alania he ra rel hi bo zui ero ka du ani aron tile ta a Darkulha chuan an lalpa thu sei chu zong zong chu aril rem zong ani ti a han sei sapa an kholui an run tur thu a hriat rol hian ngurpui ngai tuana ero anei lian ngal hlea ma se ang thu ma sei tur anin ain sheri lova an lalpa zakhu pala alung oi lo hle ti a hriat nga tla wangin angoi taria heti rol hian an kholui hi run ram vek hi adu ve thova ma se atana mi poimo ber mai ngurpui ero a him thei na ro man na siam thuai hi atum felta a he mi hnua anin kom zui zel na hian lal zakhu pa hian an lal hlui ngur ko la ming hi alam ngun hlea he hian an ni unaw te an valupa man thanga chung te thlawang a ho zia te po alan tir lea heti rol hin lal zakhu pa hian lal ve mevin a Pasalṭha te aphira an thi sen chu atuma a tamai hi mak atire theilo ti hi a seingun hlea he wang hian an kho hlui vong hun khuwa hi an larun nge don ti hi thil chiang tak anita ani mishing danglam tanana na zong liam pui le thinlung natna vor to point ane tangang lo he ni na neitu thinlung sak top tak meu putu Darkulha point adam lam apan chak ta hlea tuna zong aril rulama la helkam tu pakhat la umma se a chen hunin azir to ka du sak tu la anga in tu la Darkulha timing chu ari jing ta hlea tlang hun khomi te hi an fel reng ti lo rul lovin I sik na in hun achang lova Darkulha te unaw le valupa man thanga chung te la tu te ma in khol enin an en ngai ho lova he an mi zetlom le thatak hian min thlasung mi le tongtlem tak Darkulha po ami zia thlengin athlak sak ta hiala he aluphum na mun tur nge tlang hun ko hi chuan Darkulha hi tun ma zong ain atong tam ve ta hiala chu mai ba ka thian la akop tam ve hlea an valupa ka chunate an Pasalṭha pani apa chongbuang kum sir rol pui om vel pukei man le pukap chinga tela in an ngai ven em renga an ni ang bokin tol wal tela in a farnu thiangi rim pa te chuan an kom pa in an ngai na ngal hlea Darkulha la in dam lam pan ti taka an ni chu alo kom tam ta hlea heti anin kom dial la hian an naw te pani chunte le chemte te po veng tin naw pang te chuan an ron lamin an thla le fo thina laltu te la in an unaw enin an mani rual puilo tam ve ta boxi chu an ni pani bi khi chu lal ina an kai de ureng maya lalnu le afa te la in an lo du sak thei ema chun chu fa khuna te hian an tu te ang main an lo sai pur ve liak mai thina heti lai hian tlang mun khomi te that nangot hi Darkulha hian ko saklak pui adu ber lo thunga soitak angin an lu hun hi alak lo wangin an lalpa zakhu pa zem chu an jen pui lo theilova hei tak hi Darkulha chuan a shereng thina
hei wang hian kadam achin huna zong ka bu chek pu ka khan ka zuklut le ngai anga kan pu te zem ngot lo hian kanin tum ve angai ani tin a u chengi bula hian a soi ve fo renga thiangi point Darkulha du dan chu a du dan ani ve chia an lalpa zakhu pa lalpa ti po awlova pu ber anga en tura ti tu an lal zakhu pa zem rang hi dikin an shelo ani bera ma se hi lal hian a hriat an hlau ve hlea lal zakhu pa hian rem ati don lo tila an hriat sa awangin a hriat lova kal hi Darkulha tum dan po ani tu ka chu adan pa ngai tein an lalpa zakhu pa chu molkil pani tenen an ron leng lut lea hemi tum hian lal zakhu pa hian thil thui tak zotin Darkulha hi an lalin heti taka an chung ko aral mel mai hi abul thum te azota Darkulha chun an lalpa chu fim taka enin thil om dan dik tak te chu kim takin a hrilta lal zakhu pa chu a tho vuta chuata vei thuak pa chuan in lal hlui ngur ko le hi a thla tu te hial ka chuya an ni chung ko hian kha china an ko le tuite laka thatna an no lan tir ngai lo hle ti hi ka hreta lal ngur ko le hi kan chi zom alo ni le ta zela hei meu hi zongin kan chi bil hial ming hi ati chia in adik lo na hian ama thi sen ngei hi ala chu don ni in ka hre hi ale alei do te laka atloma atlan sian na khuwa la roshan shan rakin la thalo tak ani na te hi ka chien te kele ai nga po chuni se asu ra chuan fasha hial khopin asiam chewa tulal chuan nge ni mani khowal upate ti sen hial phut ngai ni tila kan la hriat ngai lo chu Pasalṭha chongbunga thla chu achol hlen theinan vongmun khuwa hi run ngei kala du fane ati tamhut maya Darkulha benga chuan an lalpa zakhu pathu sai chu acham nga tlata he thu hian ngur pui ber chu ngai tuna a pek len pha tir lea ma se aril ru hi a soiri lem lova a u ero ingur pui le anaw Darkulha te hi an chhuah don khan anin pohman vek ti hi a hriat pui ta kha ania kha wang khan an pu lal zakhu pathulak hi hlen ani main ngur pui hi ala dam nge dam lo ti hi fi alo du ve hlea in dona mola meu zong tu te ma chu thliara zu anni don lo awangin lal fanu ngur pui hi achin hriat thuai hi angai tlat to ni lal zakhu pale amol kil te ho tur chuan Darkulha chu an han en le thapa chuta lal zakhu pa ber chuan Darkulha dar chu ron vonin lungzur hau su khai ta te katutiam hi ka bo hlen ngei dona chumi huna chon i siam laka ngei atluk theinan lalngur ko la chu ikuta ka hlan don ani kan hnam dana lal meu te thisen jong aza ome ti in chu ngaya kan rot ngai lova maro chu ipa thisen hi lalngur ko la kuta hian akai meu awangin he kan hnam dan chi khathi karal rel wal mangin kan dai kan don ani aron tile tangel ngel maya molkil pani te chuan an lalpa zakhu pathin rim hi an lam ngai lo bok nen tuntruma alung oi theile tangang lo hi an lo thin rim pui ve treu to kho khatlal ve meu si lalngur kol thil ti dan hi vanei na point azon lo tur thil thalo takani meu awangin anni po hian Darkulha te u naw tan hian helalngur kol hi pek ngei an du ve tlak to ani ber mai huna han kal le sheta Darkulha po adam achin ve ta ka wangin zalbuk lama ril ruzang khai takin ain pulut ve to Darkulha dam kor zalbuk kai ve ta hi tlangwal te la in an lo lom thiam hlea an jan ma sabera hi chuan du sak takin mutmun po athalai bera an lo da ol sak diama ma se mi zenget tak nei Darkulha hian alai lum jong keilu ami anilove ti thu avon tlata wangin amun chu walu palam deu te tan akian ta hengan un zemoi takte hian tlangwal rolte ru chu achok har ngal hlea atana mun an ruat ngei po midang te tana kian ngatu Darkulha hi Pasalṭha zedik tak pumi ani ziate an chian zul ta hlea soita kang khan thian tha hlir an ni ti tur khopin tolwal te nen hian anin kom ho nga dura heti khopa tlangwal rol in ngei na khuwa meu hi zong sa le rala po tan kho lo ngaina om lo renga hei takhi an lalpa zakhu pa in chuan na po kha ani ve khiau renga ama lal zakhu pan Darkulha hne na ngei asayang tak khan Pasalṭha oi thalam to tak pani te ti bak kha chu Pasalṭha ming lian fal an om lo renga
heti chung hian an tran rual theina le anin ngei tlan na hian khollo om tak sa le ra la sa ngai lo khuwa asiam tlat thunga hei ngei hilal zakhu pale avu wang teri ru thatna ai le ro an rel thiam na in ashin ani chi renga tuna la mi hring kol le huai sen lu tuk tak darkulan aming aron cher don chia he ache jerum razet chet aron chu huna meu phe hi chuan tlang mun khuwa hian par a chuang nge yang ti hi lalpa zakhu pale amol kil te mai ni lo a khonota an nga fak le an rin dan chu anita ani adam korrop zual a han rea athapui zale ut to point darkulani na je pui nge kha aron chu pui le to mase an omna khuwa hian azirta ke mawangin darkula hian mishing phil reng renga ahun mante kha salian laka atlak tana heti atron natlang le khosak dan ain thlak ta ka hi chuan lal sakhu pale mol kil te be sei ange in atum khatnan ngalmal lien zet chu feile avom virle athal mang chuan ala tanal renga adam chianna ala reilo nen heti salian le kol tak ngalmal akeu ngal der mai hian an lalpa zakhu palom atikim talea he angal malula khi lal zakhu pa hian ama ina nge alulom na po buatsaih sakta hiala he mi hnu hian sakhi le zuktuai ala zui le zata hetia tumthum lai a chetlak na a hlotling pui ve ta ka hi chuan tuna zong ka bu chek pu ka kal chu kain peita e ti na u thing hne na chuan kal adu to thu a seita a heti a chu du hun a sei lai vel hi ram tuk thar tur la le mol kil ten an bi kol hun lai ani to a hei wang hian darkula hian let le thuai po atum ve hlea lal zakhu pe roin afa po upazok zatula tenen lo chu in trom mai turin a shilok diam to a darkula hian nil sa ve te ma se kan khoram walchin le hang lai ila shenang mo taite hei I ula kan tlang chang tur ni tama se na puilak thulo tura kati awangin a ho na hnuaiah hian na bul hi tran ula ka du ani bule thlai chi tela kan nga a lo hun khat in trom hian kumle lama po nalak I ol sampha zo kome ati deu tuna he wang hian darkula te una point pu ber thu chu nialmi anilove tin an o ta phota darkula hi tlangwal ka him lot ni ma se an lalpa zakhu pa hian ama amaya na puilak tir ngal hi tha ati chi lo ani zalbu ka tanga darkula ron ho phat chuan a u thiangi chu a benga chata heti an una wa anin kom supply hian an lalfa pa upa ber zatula po aron lang vei nula zatula hian pa na shilok to angin naw tak anga a en darkula te unaw hi lo in trom an lak don wangin an lo mun tur chu atlan fel to thu te aron shila ani zatula aron lu hnu hian zatula naw chi darkula aya upashet ngur vunga po aron teilut ve nula anni unaw za an hanin kom hole meu hi zong an nui hole tadar dara ngurvunga hian darkula hi akom tam hlea darkula point akop deuh ber awangin khulron kai te phei chuan unaw emote anti ve hil thina anni in kop hian sala an lakin khoidang pan lovin lal in an kai ma sa ber fo renga hei wang hian khulron kai te tan chuan unaw emo anti mai zel hi a om veng vong viu renga hengan lalfa te unaw hian anni unaw nun hi anti hlim hle renga tuna po ting hian jing fira an lalfa pa te pani hian darkula te unaw in hi an ron pan le ani an una wa an lo ti lai pot chat mewa lalfa pa te pani nen anin kom hnu chuan darkula po aphur ta hlea an hun tona hian an tan zalen na le nun thar an tanna alana wangin a hadam thlak ta hlea zatula te unaw la an han tin hnu te chuan a u thiang nen chuan anin komzi le sap sapa chunte te unaw po an nu le pa te ngaya an tra thin na theingil thakin an jing leng po an ron ho ve ta a tuk chuan an han bar khama chumi hnua darkula po engdang pilovin an khodai tam lama sakhitlan si en turin a chuak ve boka hemini hian valupa kap chuna le thlangwal panga lain an lalfa panaw pangjok ngur vunga tenen an ron fina hetia si omna laya in fin hi an rotsa awangin anin fin hnu hian si hi an chang zui ta a an ni hian an ron thlen ma hian chuang nia in thenin mundanga si omte chu an lo en lok to a heti a rol dewa an khoram wal chunga si omna mun thum lai an bi hnu hian si lun ber om hi chan an tum ta a ma se heti lai hun hi sakai hun anil tuk to lo bok nen si nai ber darkula lu thlak na hi alo lun bera
hei po hi fawang hun chho aya alun lo awangin zan thlenga chan atan meu chuan an iei dewa an rinlok angein thangte do an han chan hnu hian thawm ri wa awang ta hlea an sa chan te hian tu nang huna hi chuan zantin an loina an thlak do awangin an bei dong hal riomaya an jinga upa berwalu pa kap chuna chu khothim de uroi to hnuaiah chuan a hoi vuta heti a han hoi kuala khuwa a chuan viau pa hian khuala in min thim han tak mai awangin sate emo salien te emo po an re zui ta tho ome ka ti khonge tuibur muam dalek thangin kan thanglam khu ka juk chuan le anga kan sa chan te hian ron kai an tum nai lo nia kan riat zongin kholam ipan mai te ang ukhai a han ti sapa an valupa chuk that nu chuan aliam na lam chu an thlir ngal thapa ani hian soita kang khan sakai khan om vel hi zuk bi sham adu wangin an lo ngak ta a reilawa valupa chu aron let le a heti aron kai le nu hian ti to u I hong phot te ang ukhai kan sa chan te chuan thomri wala an ron chu du der lo maya wa san la khuna kan la zuk bi le mai donia ti le ma shoya kal chu han rual ta ngala heti an ho nu hian mei cherte la kain an saklang chu an han kaya he tlang atang hian an kho thut tlang po alan to wangin muang marin zo pangthla chu an lon liam ta a ma se helai zo pangthla an han zo thla hlop tia hian an be sei lo na lama eng thom emo hi an she phuta he meu zong an khodai nai ani to nen tlang hun khotlang wal pariat te tan hian makti lo rual ani lo renga he sapui hian sadang tum lovin an ma ni nge hi arom tum tila a hriat lea a tho khatna hian an hnung ber dot tua kal satin khara chu ke van vor tho khopa chiangin aron huai ta thuak maya chu vele satin khar tluk na lai chu an hnung berakal darkula chuan azuk zuan chi ngal thuka ma se darkulan khar tluk thlak na lai tak an kalna khan hnuai oi pier thlavut azuk zuan thlen lai hian khara hi ke pui hian akire ka muamin alo phi leng thalop maya heti lai hian valupa kap chuna te hola anon tlan thlave huka ma se khara hi an thlang rum lama chuan a tre thlavon von thom bak an ron nang zui ho lo mai valupa kap chuna le midang te boi phili zet chuan darkula chu an han aw tura ma se darkula hian aron sang zui ho lo maya heti lai hian khara la rum ril lampan chuan ala tre thlarong ronga heta meu hi chuan valupa le an lalfapa ngurvunga te thinrim hi an aw tur to maya midang te la in hlo an hekin an khowal rolte an tran rol thin je chu an ron tilang thuaya khalama to na le midang te kha tlan to khai nangni khalama kan tlan bokula keini ngur nen khan lai lam hi kan ron nor ta nge tin valupa kap chuna chu an aw nga tura heti anin che dan tur a sai nu hian tlang hun wal rol tang ho thiam zet te hi an khan zo tur lam chewa an zuang thangal duka mei chertela an keng to lo chungin an thian khar le dar kulate chan tur hi chuan thimjing khamu toy tuk to hun hi an chi du der lo maya ani hi an rom lai bir thladeu ngut thi an ron thleng thathuaya heti an ron tlan thlin lai hian dar hoi po rum ngal chungin an hnuai maya khar hnuk trele rong thin tu ke pui tlan na lama chuan azuang liam le ta thuaka dar kula azuan liam hnu chuan valupa kap chuna te ho po an ron thleng velea ma se ri rum thil ani to wangin anni hian dar kula liam na lam hi an ron shman ta lo tlat maya hei wang hian valupa kap chuna chuan ding turin anaw te ho chu a han aw tura heti an din thap lai hian sapui me zong phim khur taka kan ve angai ti kan riat ngai khamo dar kula le khar te hi sapui hnaya an om ngei ti kan ria anni pani liam na lam zon takhi ingai chang le hlek te ang ukhai a han ti zoi sapa heti anin ron le lok lai hian an thlang thla ruam lam zela chuan thom an hrelea helai thom an hriat na lai hi an khoram wal kham sang tak a om na lai ani ti an hriat ngal vek awangin valupa kap chuna le akoi te hi lo thona lian takin aman tatlak maya khara le kei pui te in puliam tu dar kulala ramchin la bel lutuk lo ani ti an hreranga he kham hi khama po kham rang tak mai akau chung lam topa ramsui le thingzar kul niam tlavek awanga zo liam ol em mai ani tlak maya hengram suin thingzar le na buk tak kur dul khopa azar thlak na hi na thel tam em in abo phui kum tluan china hei tak hi kham ko to pe matin papathum line an lo dai liam to renga
heng papathum te hi anin so som nul veka he wangin helai kham sang zet hi kharate thom hian apan tlata wangin ramchin la shelo tuk lo Darkulha hi an ngai tuana alien lo thei to lo ani Darkulha chuan athlang maya keipuin khara anuk chiao ngor reng chu le khal atum hlea ma se he keipui hian makte umain khara hi chimlama apen pui ta thuta chuta tang chuan abir zongin alu pui le a chuti chungpo chuan a zui le ta zela Darkulha hian achang chuan han zuan thuak mai po adu utrina khara hi ala aw thei zela wang hian asahua ta ase lo ni point a hria heta po hian he keipui hian an zepa ngai tak achu lo hlea keipui te hian an sa se te reng an zuanin an ringa an hap chat thin line khara hi aron zuan chu tan na khan azir lo awangin nuailama tanga aron zuang thut khan akereka aron hap nin a hria kata ahap fu hnu khan athla dul du ta reng lo maya tuna po ting hian akerek nuam tlat chung hian ala hnu kul per maya Darkulha hri dan hi dik po adik chia keipui hian anuailam khan lam oi tak atanga aron zuana wang khan khara ke khai le chi kerek ding lam hi aron hap fu tlat ani Darkulha tlan ko le thuak chuan keipui nuailam apan le thut thin chu azuk tla khal tarenga ma se helaya lu chilla hian walupa kap chuna te hlo ange chuan Darkulha zuan thlak na lai hi a boruak a thotlangal voi maya ma se Darkulha hian amit thazet le ashir na thazet awang hian kham ko sang taka azuan chil ti a hrengal veka a ko hnailama boruak chinaram hrui le thingzar zom khu lui na hi kham ko chin boruaka va po chuakani ti a hrelo tok maya Darkulha hian helai kham ko atanga boruaka thingzar on phei dul te hi kham ko top emo atitlat toa he takhi walupa le midang te hlo kha anin Darkulha ero chuan a hriat miau lo awangin remchanga man atum chi renga heti la hian keipui po hian helai mun lo om zet hi a hai ve nge ni helam pan hian khara hi anuk du phei per maya Darkulha la in I chanchin ka chanchin tingal ngal chungin akut king nia avom virle amilulak chem lekle zeu chung chuan a phei thiak maya hetiat lan ta par tana na jong keipui point ngam sat maya amaron zel tu Darhuaya awang hian kham ko atanga le hoitum hian ami se khara chu han zon pui thuta heti azon hu hian fing takin kham ko atang hian marlam matlan thlak hi atum ve ni te point alang chi aboka ma se heti han zuang chi hi lusei tlangwal kol zet mai Darkulha ron tleng thuak hian anuai zon aron tleng man tlat maya Darkulha hi kham ko chung zonga na thel in chap cha zet rin chan hian achak mangkhengin aron tleng alonia heti la hian keipui zuang liam tla le lam la hian kham ko azukrap mai don emo ati ve nge ni ake chu a han mar uta heti la hian anuailama khara po leng lop khopin ain the virnol boka khara hnuaiah hian Darhuaya ngei po na thel leng ur khopa chakin aron tleng per maya ma se keipui tlale chi hi kham ko emo atia hian arik boi rualin apil thata thuak maya heti keipui apil thutla hian Darhuaya la in ding turin in hamta na tur om ang ala zong du der lo maya a thian pa khara hi thi chil thak tura aril ru a siam to miau awangin keipui tlumthlak thoi na lai nge ya hian aron liam chu ani ve tamaya heti kham ko emo ati laya kham ko hnuailam le kham ko atanga kham ko chunglam taka thingding then khat zar kur thladul kara atlak thlak vela hian khama atlaliam ti po ahrengal veka heti chung hian anuai maya thingzar kara keipui loin ham boilai zuk tum chil hi arwal le ta tho maya Darkulha hian kham mora thingzar kur chuak ngau kara atlak liam rual hian amilulak chem po hnuailama avai ngal zuaya heti arin vai che hian ramsui thingzar azan phir chuan na kara keipui loin hamtang fotin akut chumbut mai alo huai boilai hi azuk sat fu ta hlea khara la thingzar kara hian akonga inbang oi nop chungin alo tanga keipui hian hnuailama akerek alo la hnuam tlata wangin alo in hai boi ve na sa hlea ma se Darkulha chem vai thlak vak mai hian keipui nar kon tak chu azuk sat pher thla huam maya heta me hui zom keipui hian ami se lai hi lo thei lovin athla ta lo thei lova ma se heti athla nu hian tlak tlang mai atumbik lo ti hriat zetin alain ham buan maya
Darkulha ron tlatlang lela anung zang thla a chuan aron in kherbet zui tlat maya keipui hian anunga betlat darhuai a hian anhuai kham sang taka tlak hi a hlau zawk nge ni fing takin in hai chu phothi atum ma satlat maya ma se heti ala buai hlela hian akong fek laya abop pania ko kherbet tlat tu darhuai hian avom virzum le riam zet chu azak do chuan tum thoi thoi khopanain aron chum lut ta thoi thoi maya akot le lam la chu azaka aron rol nget hle maya Darkulha hian amilulak chemla kham hnuai thuk zeta chuan a thlau liam vong vong to ma se tiang hian avom vir hi ala keng tlat renga keipui a han sual dan la hi Pasalṭha ti ngai lo tak ani awangin keipui konga in kherbet tlat chunga a in hamtang tlat mai hi amake ti tur khopa huai sen thlak ani chiang hle ani a thoi nge ni thi hi atri mi alo ti tur khopamaka chet langam dar huai chuan atum thumnan keipui zak to chuan avom vir chu a han chum tlum le moka heta me hi jong keipui hi a hu grin nen a huk thom chu a zuai taroi roi maya heti chung hian tum thum lai chu a han chum tlum zui le moka he mi hnu hian keipui hi ain let buta ain hamta na ram shui le thingzar in phir zom chuat kara chuan thapui a tho thei to lo nge ni atlatlang ta thuak maya chu vele dar huai nge nge a thian pa khara la ahim to ti hrein a hanin the vir ve zoka ma se heti in saseng tuma ain the vir zok la hian keipui hian a om taka chuan aron huai za chuai man tho maya heti chung hian atlak tlang na atanga thingzar atanga ram shui oi thlasung te hi adap fu man rama ram shui oi sunga te hian ain hamta ram lai hian keipui po huk chuai tharui rui chungin atlaliam vung vung maya Darkulha ain hamtan lai hian valupa kap chuna te ho po anron au zui ve na sa hlea valupa kap chuna te ho hian kham ko hi achung maya anron thlen ve mana wangin kham hor thingzar kul phei dul kara Darkulha le keipui te in sual lai hi muchiang hlei thei si lovin an thom an lo ngai chang rengot to maya heti anron ngai chan laia an au tre teng tung thom po hi Darkulha tang lu tukhian alo hrehlek lo maya ni ho hian khara la aliam to ti hi an hriat awangin Darkulha le keipui in beina lai thingzar kul dul chelui lui thin hi ron lon thlen an lo tum ve na samaya ma se an lal fa pa ngur vunga le valupa kap chuna te ron lon phei ve in Darkulha le keipui te la tan na lai an ron thlen ve trepa keipui tlatlang hi an ron hu ve vuaya Darkulha ero an ron mu mai lo awangin an au zui na samaya heti an autak ngek lai hian noi deuh hleka Darkulha chu aron room ta data heta chi hian dar huai che room ra ziate makhopa huai sen ziate hi valupa kap chuna le an lal fapa ngur vunga te le midang te hian an mit le beng ngein an hmuin an hre siang ta hle mai ani Darkulhan kham ko aron vakai ve me jong valupa kap chuna ho chuan an au khok ngal rai raya khara la kham ko lama an lo hnu chu to wangin Darkulha lon kai chho ve me khi anon pachuak sok soka heti an him ti anin hriat la hian midang te la in kham ko na thel in chapte chu hui khomin mei an lo chema heti mei enga an hanin dap chian ta ka hi chuan Darkulha om liam thi nuang mite chu an ron bi nai ta sap sapa ma se Darkulha chuan anat lo thu te soin keilung mor tlan liam ve tamai ngot kha kathi teu ta hle ekati ka so soya kain barlum thel ani khale tin ache dan chu a hoi sen fal bik wang ni lo thu te alo soi lui ve tlat thomaya heti lai hian an ma ni kha mu fi theilo ma se thingzar le ram shui in phir zom chuat kara Darkulhan keipui asul dan vel kha valupa kap chuna le midang te hian an hai ho lova mishing ti amoi lo khopa khati a liam ngam ngat maite thingzar ram shuin phiar kara keipui in hamtang fot lai a beizui ngam mai le anunga a bet ngam mai te kha mak hi anti em maya kara la a kerek thapui vel a chat no le ti bak chu atak salam alo him hlea khara hian Darkulha hi atana anun na hlan ral thak khopa chantu ani zi hi a hei lo hlea valupa le midang te la in thi tha tho ngam zakin an ron uma Darkulha le keipui in hamtan na laya ron lon phei ve vek mai kha an rot ve ngat mai kha ania he anin chan tlat na ro pui ze thian limna aron thlen tangeya kharatan la thina rim nam ngun to lakata a himna thlen tu ani le ta a ma se khara hi avun asom nuai maya
athapui chatela aporte tur wangin athisen chuak chu are hlei thei reng lo maya he wanghin khu chu nga war pa in ramhul dam doite an han dap lea Darkulha ombor liam la munthum ngota seipir chen aya thuya athera wangin athi atop mai hlei thei lova an heti ta ka hi chuan zual ko kaltur le lo om tur an hanin ruata Darkulha kei pui tha ruang hi khuat hlen pui nga lan du awangin valupa hian tiang hian ro manna asiam ta a heti lamkal zual ko anin tir lo hi chuan khara liam enkol na hun tha ani don bok nen mun hnia mei pui an che lu hnua zual ko tur mi pathum te chu an tlan liam ta ani Darkulha chuan ramhol dam doi in chul mal pa chuan an valupa le a una pa ngura te chu han thlek zowa ka chet fu lawaleya kham hnuaiah khuan ka chemla ka thlau tada a khonge ka zok zon thuai lo zongin atlak na lai po ka sezui top nang mo ti le tho chu han rola chu vele ngura chuan nui suk pain me cher a han pu wata kha iliam atanga thisen chuak la ala top lo khamo keima ka han thok anga kan du lian tong them lova ruang po kan ron chian pa zok ta nge ti le kal chu arwal zui tamaya ma se Darkulha ron petek chuak zo chuan ani chu aron phathuaya ngura hi midang panhi tela in an zui ngal mai awangin valupa kap chuna po alo nui zui deuh suka heti an liam tur hi valupa kap chuna chuan a han aw zui le a kan na wa chu abitum pa khan alo huat riau ka ringa khati taka angam tak salawang khan alo le chan thula zukfim khur hle ro tin a han fiam zui zuka Darkulha te hovin kham hnuai an han thleng zet zong an aw khok ngal rai maya he sapui ruang hi kham hnuai lungpui pani in kara alo in zep zoi nuang maya an han enchin nak chuan kei puya po alien berchi sairal alo nia Darkulhan asa na lama khan akam sir chunglam chu alo ke phuk maya azak do veilama avom vira avi na lai la alo ko pher phur maya hetiang khopana a Darkulhan akut alo thlak man mai hi amak ti lo rual ani lo renga Darkulha eroin athien te lom sa hok aw lai chu ngoi ranin alo nuile sak thina heti anui le sak thin lai hian amei cherle kol vat pa chuan amilulak chem tla chu azong le that thina heti ani inzong buai an han mu hian ngur ho chuan an lom sa hok boru ka ta chu an ron har vele thuta chu vele an vai chuan helam hi idap masate angu khai tia awle anoi lungkar vela kun lu chu ngura chuan han rola mase zon rei ngai la vin ngura hian a una pa Darkulha milulak chem hi amutamaya he mi hnu hian dar huayan a choutlom tak he sapui ruang bula hian me cherte chu an so eng ta thloa chuta ngura vet chuan kam chunglam chu a han thlir chho vunga chu mi hnu a Darkulha chu a han thlek le vuta hei bak huai senna lantir na hi zong khoya vala ngai su khai ti le me cher thlar enga ding chunga kut khor me wa kuk chu a han rual tarai raya chu vele mi dang te po chu anon kuk vele rai hloma heta an han thom chil le ta ka meu hi chuan dar huai meu po in kutum ahum ru ve ta sala